Coba-coba kamong biking kasus di Gunung Mota. Manda Mede dan si Hukum Andre ini saja dengan golongannya Tony. Tapi yang lain tidak. Dong tidak bersalah. Alhamdulillah, par Tuhan sayang deng katong pung orang tua-tua sayang, aman. Tapi kok ini Pak Kasat, beta mohon, kenapa sampai ini kaya begini kok? Abis itu katong punya keluarga korban, abis itu mau disisir, diusir katong dari gunung lagi. Ini sebenarnya salah. Kalo memang katong orang adat ini kalo memang tidak punya hak lagi sini, pemerintah bilang lah. Kalo memang katong su punya hak lagi, bilang. Apa katong juga menghindar ke mana ka? Itu jadi salah siapa, Kasat? Kiranya pendek, supaya apa yang menjadi tema. Tenang-tenang kaya begitu, Pak Kasat. Pak Kasat sebagai penegak hukum hanya melindungi saja, Pak Kasat. Tapi yang mengatur ini di daerah ini, itu adalah Pemda dan Bupati. Kenapa selama ini mana? Kalau model begini, Pak Kasat, jujur aja, ini permainan buat masyarakat adat. Sekarang saya pertanyakan, kalau Bupati saya pertanyakan, apakah hak tidak adat ini tidak ada lagi untuk dimasukkan dalam aturan? Jawab itu. Saya justru tetap paling kecewa, Pak. Karena selama ini kita koordinasi untuk menjalankan Gunung Botak ini. IPR yang kita minta, mana? Bukan kita yang minta, kita ke sana, kita bikin surat, mari. Sebenarnya pemerintah dari bupati sampai gubernur harus turunlah melihat masyarakat punya kesusahan kaya gimana. Jangan hanya pas politik baru mereka mari ikut saya, nanti saya, kamu tunjuk saya jadi gubernur, saya nanti ke taman rakyat. Bukti kemarin Pak Murad. Jangan, Pak, kita punya tanah adat bukan dimain-main kaya begitu. Saya jujur, Pak Kasat, saya bicara, Pak Kasat, minta maaf. Saya paling kecewa, Pak. Karena ini si Hukum Andre, karena dia lihat katong punya pertahanan adat ini, katong kuat, dia bermain. Ini Tony dong ini. Jangan sampai ada pihak ketiga yang main ini, Pak Kasat. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.